hoćeš? Šta hoće neće? Kako se dida zove? Mujo. A kako se ti zoveš? Kako se zoveš? Miša. A tata kako se zove? Dani. Džani. A kako se zove mama? Ida. Ida. A kako se zove Eba? Ika. Senka. A kako se zove majka? Ika. Zinka. A Nana? Lami. Lavija. A kako se zove Amidža? Zlata. Zlatan. Bravo. A kako se zove teta u vrtiću? Iga. Jana? Jana i... Zvonka. Zvonka. Bravo. A kako se zove tvoja prijateljica koja je bila tu pa ste se igrali? Ika. S kim si se igrala tu? U kućici? Kuti. U kućici. S kim si se igrala? Ika. Sa Anom. Anu. A kako mi pjevamo ono? U toj gori Ja. raslo drvo, Tako visoko. tanko visoko. U toj gori raslo drvo, tanko. Ne. A kako se ono vrtiš ti u krug? Ajde pokaži mami kako se vrtiš u krug. A, dođi. Dođi bliže malo da te vidim. Kako se ti to vrtiš u krug? U toj gori raslo drvo. A reci mami kako ide ono šašave petiljke, malo ti se vrti. Vrtilce. Hoćemo ići.